Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ya, aini mung khe Dobin Chongpring sei. Joto Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh haktor, Myanmar haktor. Nang bo channel no tang khe subscribe khe di, share khe di. Tini yo ni khupor khe bo sei. Tini ni khupor khe bo sei, Monu BUC petrol pump sambo Sabai International hing keha mohila rao ni, broi rao ni ri su anaima training khe anai ni baoh panda wo tailor chung hingmo, tailor sno anai ni baoh panda wo, ri suhmo sno anai ni baoh panda wo tini yo khusa ye ri ha. Boro wo nang srai srai khe nuh ye tongmai khna hing ye ma chung ou. Akhe Monu ni SDPO brom nang Raju Kumar Reang, bung pho no aro wo present tong se ou. Akhe tre Tripura Chubalai Botho ni ba Ruajam Koso Kumar Tripura, bung pho no mai yag singphai ou. Bodei khe ye no tini yo broi rao ni baoh panda wo samung kaham phnanai ni baoh panda wo khe tini khulau ri ha, brao ni mkhu dei khe srai srai khe nang khna ye tong di, raisa jiti paisa jora wo. Bo hai ma thong tai tam tamo khlai jana o office ni bwkhak twi khlai. Hambai media no. Tini Sewa International Monu BUC para wo kaisa tailoring center ni inauguration program. O jaga wo ang lucky, ang invite mankha phaikha. Hingkhai inauguration khaimo loge loge naikha o jaga wo tailor rok tubujak, bibhinno machine rok tubujak. Chini gramin elaka ni sudu mane o jaga wo chini upojati mohila rok ya, jati upojati bibhinno dhormer ba jonogosti ni mohila rok omo twi hai tailoring program ni bisingtwi Sewa International samung tangwi tongo, ang nugwi bektigoto bhabe khusi. Agami dino bongni o prochesta sudu Monu elaka ya, Rongtrai Valley ni bibhinno corner o thangwi chini uboyongchuni bwrwi bodol rokno sosahayok khai tisanani ekta bongni je uansukmung, onek hambai. Ang chongo bongni o je program ni bisingtwi chini onek bwrwi rok je siya, mane tailoring matter o je siya rok siwi bongni sonirbhor khainani kaisa mane sujug tei ri wngnai. Sir, tini norok ni o mangphli ni bwkhak twi khlaiwi, kebo phano phaiwi oro kwrwngna muchungwi tongo ang kai. Phaiwi kwrwngwi da mano na limit khajak abo hai rok kuno toto tong? Nichoi abo to Sewa International ni bepar, ang as a guest ang sanai. Omo twi hai program rogo taibo society ni, different mane society ni okra rok no ba choudhury rok no oro involve khai khai omo taibo program naithoknai. Sir, tini oro je ri sojonai ni habanok udbodon khaimani bisingtwi khlaiwi nwng sak baithang phaiwi bo hai ma thongo tai tam tamo khlai jana o office ni bwkhak twi khlai. Hambai media no. Tini Sewa International Monu BUC para wo kaisa tailoring center ni inauguration program. O jaga wo ang lucky, ang invite mankha phaikha. Hingkhai inauguration khaimo loge loge naikha o jaga wo tailor rok tubujak, bibhinno machine rok tubujak. Chini gramin elaka ni sudu mane o jaga wo chini upojati mohila rok ya, jati upojati bibhinno dhormer ba jonogosti ni mohila rok omo twi hai tailoring program ni bisingtwi Sewa International samung tangwi tongo, ang nugwi bektigoto bhabe khusi. Agami dino bongni o prochesta sudu Monu elaka ya, Rongtrai Valley ni bibhinno corner o thangwi chini uboyongchuni bwrwi bodol rokno sosahayok khai tisanani ekta bongni je uansukmung, onek hambai. Ang chongo bongni o je program ni bisingtwi chini onek bwrwi rok je siya, mane tailoring matter o je siya rok siwi bongni sonirbhor khainani kaisa mane sujug tei ri wngnai. Sir, tini norok ni o mangphli ni bwkhak twi khlaiwi, kebo phano phaiwi oro kwrwngna muchungwi tongo ang kai. Phaiwi kwrwngwi da mano na limit khajak abo hai rok kuno toto tong? Nichoi abo to Sewa International ni bepar, ang as a guest ang sanai. Omo twi hai program rogo taibo society ni, different mane society ni okra rok no ba choudhury rok no oro involve khai khai omo taibo program naithoknai. Seba International ni kaisa NGO tongo. Bo asole nationally, internationally already recognized NGO. Ekhano chini Monu o Skulpara area o kaisa tailoring ni unit tini udbodon wngkha. Oro ang bo well wisher ba guest hisabo manjak phaikha. Asole ang nai phaikha tini oro bo broi rokni bagwi, basically women rokni bagwi. Abo small scale manner o oro sujug rijaknai. Brao tailoring kheye nijini creative expression as well as financially phano brao self help khe bacha mano. Ang hope khe o bo oroni jara broi rao, bises khe chini grame gonje ni jara broi rao interested, creative minded broi chwrai rao tongkha hinkhe, brao ni bagwi bo ekta golden opportunity. Ang oro nuk khe ang nije nai ang bo belai no khusi wngkha. Ang oni best wishes, grand success in future wngtha abono kamona khe o. Ar Seva International Unit rao brao ni teibo plan tongo, even interior places rao phano brao bo hai khe a kind of talent hunt hai khe ma tongjago ang khe talent hunt ebong financially nijeni yakmo bachanani bagwi ekta opportunity kaisa doka khulomani hai khe ma tongjago. Bono aini ang ekjon well wisher oni local SDPO hisa manjak phaikha, aini best wishes bo grand success wngthu. Hambai sir. Sir, কি অফিস আজকে আপনারা ইনোগ্রেশন করেছেন এখানে? নমস্কার, আমি সঞ্জীব শীল, সেবা ইন্টারন্যাশনালের স্টেট হেড হিসেবে আছি এখানে। আমার সঙ্গে শ্রী ইন্দ্রজিৎ ত্রিপুরা, উনিও আমাদের এই একই পরিবারের, সেবা ইন্টারন্যাশনাল পরিবারেরই সঙ্গে আমরা একসঙ্গে যুক্ত। আজকে সেবা ইন্টারন্যাশনাল ইয়োসেন লজিস্টিক্স বলে একটা কোম্পানি, ওদের সহযোগিতায় একটা tailoring training unit মূলত আজকে আমরা এখানে উদ্বোধন করেছি। আমাদের সঙ্গে আছেন SDPO sir, Longtrai valley sub ডিভিশনের এবং মনু আরডি ব্লকের সম্মানিত বিডিও স্যার আমাদের সঙ্গে আছেন এখানে আজকের উদ্বোধন অনুষ্ঠানে। এই সেন্টার যে আজকে উদ্বোধন করা হয়েছে, আমাদের মূল লক্ষ্য হলো ত্রিপুরা গ্রামীণ জীবিকা প্রকল্পের সঙ্গে যারা যুক্ত দিদিরা আছে, স্বসহায়ক দলের দিদিরা, ওদেরকেই টার্গেট করে আমরা ওদেরকে টেইলারিংয়ের ওপরে ট্রেনিং প্রোভাইড করব। 6 মাসের ট্রেনিং থাকবে। শুরুতে আমরা 20 জন দিদিকে এখানের লোকালিটি থেকে আইডেন্টিফাই করেছি, যাদেরকে 6 মাসের ট্রেনিং প্রোভাইড করা হবে। এবং এই যে টেইলারিংয়ের ট্রেনিং, এটা 6 মাস পরে শেষ হয়ে যাবে না, এটা কন্টিনিউ চলতে থাকবে। তারপরে আরও একটা ব্যাচ, আরও একটা ব্যাচ, এরকম করে চলতে থাকবে। অফিস লোকেশনটা কোন জায়গা, স্যার? আমাদের এই অফিসটা হলো গিয়ে এওসি পাড়া, মনুঘাট, ধলাই ডিস্ট্রিক্টে। এটা কি লংথ্রাই valley area? Longtrai valley sub division. আপনার পোস্ট, স্যার? আমার নাম সঞ্জীব শীল। আমি সেবা ইন্টারন্যাশনালের পরিবারেরই একজন সদস্য। আমি রাজ্যের দায়িত্বে আছি। Thank you. Khakchang wo joto no Rajaha ni Khupo channel bai kroi tong di, nang tre buskang wo video kta mai sonai ba.